Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх аталанӑвӗ чи ҫивӗч ыйту. Михаил Игнатьев Мускавра пулнӑ май ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерет. Ӑшӑ аса илӳсенчен тӑракан Ӑшӑ кун наци музейӗнче ҫӑмран тунӑ скульптурӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Кире пуканӗ, бадминтон тата армрестлинг тӗнче тата Европа шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсене тӑван енре чысларӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ӗҫлекен федераци фончӗ пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫиччӗре яхӑн ҫурт юсаса ҫӗнетнӗ, киввисене ҫӗнӗ сӑн кӗртме 700 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра пулнӑ май юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарассипе тата тӗплӗ юсавшӑн тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене патшалӑх корпорацийӗн правлени председателӗпе, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха ҫӗнетессипе ӗҫлекен фонд генеральнӑй директорӗпе Константин Цицинпа сӳтсе яврӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 7000 ҫын ҫӗнӗ ҫурта пурӑнма куҫнӑ. Ҫитес ҫул 3000 ҫынна ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем парӗҫ. Ҫавна валли 5 миллиард та 100 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ фонд. Унсӑр пуҫне эпир ҫак фонд урлӑ илтӗмӗр 122 миллион тенкӗ инвестор валли, мӗншӗн тесессӗн полигон валли укҫа-тенкӗ илнӗ банковский системӑран ҫав кредитсене субсидировать тумашкӑн вӗсем 122 миллион уйӑрса пачӗҫ. Вӑл тоже питӗ лайӑх пулӑ. Унсӑр пуҫне эпир калаҫталтӑмӑр, республика территорийӗнче тата тепӗр икӗ-виҫӗ мусора сортировать тумалли, ҫавнашкалах мусора прессовать туса ҫӗнӗ полигона турттармалли проекта реализовать пирки. Ӑна эпир пӗтерсессӗн Чӑваш Республики территорийӗнче, Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче тап-таса та ҫап-ҫутӑ пулмалла. Ниҫта та пӗр машин мусор ҫырмана е вӑрмана е посадкӑна кайса тӑкмалла мар. Михаил Игнатьевпа Константин Цицин ытти проектсене те сӳтсе яврӗҫ. Сӑмахран, федераци фончӗ пулӑшнипе республикӑра икӗ ача сачӗ ҫӗкленет. Ҫак ӗҫе ҫитес ҫул та тӑсӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх фончӗн генеральнӑй директорӗ Константин Цицин Чӑваш Республики шанчӑклӑ ӗҫтеш пулнине палӑртрӗ. Регионсем пуҫарнӑ ӗҫсене пулӑшма хатӗр пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Тӗллевсене палӑртмалла, вӗсене пурнӑҫа кӗртмелли майсене ҫырса хумалла. Раҫҫей Правительстви регионсенчи программӑсене тата пысӑк инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне ҫак мелпе усӑ курма сӗнет. Кун пирки паян республикӑри экономика министерствин коллегийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Проект управленийӗн майӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Чӑваш Ен ку енӗпе пилотлӑ регионсенчен пӗри. Республикӑра проект офисне туса хунӑ ӗнтӗ. Халӗ шӑпах республикӑри министерствӑсем 12 пуҫарупа ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем республикӑра ҫеҫ мар, муниципалитет шайӗнче те пурнӑҫланӗҫ. Приоритетлӑ программӑсемпе проектсене пурнӑҫа кӗртме федераци те пулӑшать. Чӑваш спортсменӗсене чыс та мухтав. Нумаях пулмасть кире пуканӗ йӑтакансем, бадминтонла вылякансем тата армрестлерсем тӗнче тата Европа шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче чысларӗҫ. Кире пуканӗ йӑтассипе Казахстанра иртнӗ тӗнче чемпионатӗнчен тӳрех виҫӗ чӑваш спортсменӗ ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен Алексей Иванов, Александр Павлов тата Анастасия Александрова хӑйсен виҫе категорийӗнче кире пуканне пуринчен нумайрах йӑтнӑ. Ҫак ӑмӑртура Алексей ҫӗршывсем хушшинчи Раҫҫей спорт маҫтӑрӗн ятне тивӗҫнӗ. Александр вара иккӗмӗш хут тӗнчен чемпионӗ пулса тӑнӑ. Унран тӗслӗх илсе Анастасия та ку спорта килнӗ. Тӗнче стартӗнче пӗлтӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ пулсан кӑҫал мала тухма пултарнӑ. Ҫӗнтерме шут тытсан ӗмӗт пурнӑҫланатех, ҫирӗплетет ҫамрӑк хӗр. Хӑйсен ӑсталӑхне парабадминтонла вылякан Юрий Степановпа Павел Попов та Европа чемпионатӗнче кӑтартнӑ. Сусӑрсен спортӗнче вӗсем иккӗн тата уйрӑм выляса пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Ҫак спорт тӗсне 2020 ҫулта Япон ҫӗршывӗнче ирттерме палӑртнӑ ҫуллахи Паралимпиадӑн программине кӗртнӗ. Унта лекесси халӗ спортсменсемшӗн чи пысӑк ӗмӗт. Ҫавӑнпа та эпир нумай ӗҫлетпӗр. Ҫак тренировкӑсем ирттеретпӗр ӗнтӗ вот ҫӳретпӗр ҫав мӗнсене мероприятисене тӗрлӗ ҫав шайсенче ҫавӑнпе пурӑнатпӑр, анчах кӑларӑм ҫавӑнпе ҫырма выртатӑп, ҫавӑнпе эп вӑранап. Хӑлха илтменнисен тӗнчен чемпионатӗнче Рамиль Гарифуллин тата Сергей Ванин армрестлерсем тӳрех икшер ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Сылтӑм тата сулахай алӑпа вӑй виҫсе иккӗшӗ те ҫӗнтерме пултарнӑ. Ҫӗршыв тулашӗнчи ӑмӑртусенче лайӑх ҫитӗнӳсем кӑтартнӑшӑн спортсменсемпе тренерсене ятарлӑ стипенди парӗҫ. Пултаруллӑ спортсменсене ыран Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт керменӗнче курма май пулӗ. Халӑхсем хушшинчи сусӑрсен кунӗ ячӗпе 10 сехетре. спорт фестивалӗ пуҫланать. Эп шутлап, сахал ӗнтӗ вӑл, пӗрре кӑна вӑл, ҫулталӑкра пӗрре. Ҫав палӑртса хӑвармалла, ҫавӑн пек инвалидсене кӑлармалла вӗсене килӗнчен. Районсенче чӑнах та питӗ нумайӑшӗ пӗлмеҫҫӗ, лараҫҫӗ килӗсенче. Вот. Эп хам клуб енчен, Фениксенчен халь иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ирттертӗм парафестиваль. Ҫавӑн пек явӑҫтарас тесе инвалидсене питӗ пысӑк ӗҫ туни тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Екатерина Абрамова, Сергей Адушкин. Кунта урӑх ниҫта та ҫук кӗнекесем, хаҫат-журнал упранать. Чӑваш пичечӗн ылтӑн фончӗ теҫҫӗ ун пирки. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш Республикин кӗнеке палати 85 ҫул тултарать. Уяв умӗн эпир те унта пулса куртӑмӑр. Пирвайхи чӑваш букварӗсене Хыпар хаҫатӑн Сунталпа Капкӑн журналсен пӗрремӗш номерне те кунта тупма пулать. Паян Чӑваш Республикин кӗнеке палатинче 840 пин ытла пичет кӑларӑмӗ упранать. Кӗнеке палатин фончӗсем питӗ пуян. Чӑваш ӑс-хакӑлӗн пуянлӑхӗ те пирӗн. 1931 ҫултанпа пуҫтарса, йӗркелесе, упраса пыратпӑр. Кӗнекесенчен илес пулсан, чи чӑвашсен пӗрремӗш календарь ҫулталӑк кӗнеки 1867 ҫулхи валли хатӗрленӗ календарь ӑна Золотницкий хатӗрленӗ, Хусанта тухнӑ. Кӗнеке палатин пӗрремӗш ертӳҫи Александр Иванов пулнӑ. Шӑпах вӑл пуҫласа чӑвашла кӗнекесене, хаҫатсене, журналсене пухас енпе ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Вӗсене Шупашкарта кӑна мар, Хусанта, Чӗмпӗрте, Самарта, Мускавра, Ленинградра шыранӑ. Пичет кӑларӑмӗсене пулас ӑрусем валли сыхласа хӑварас тесе кунта тӑрӑшакансем ҫирӗп сӑнаҫҫӗ. Калӑпӑр, 17-мӗш ҫултанпа тухнӑ кӗнекесене вӑхӑтлӑха Питӗр хулине яраҫҫӗ. Унта ятарлӑ шӗвексемпе усӑ курса кӗнеке страницисен йӳҫӗклӗхне пӗтереҫҫӗ. Кунта килсен вара уйрӑм курупкасене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех хӗвелтен, нӳрӗклӗхрен, тусантан сыхлама пулӑшать. Сывлӑш температурине те кунсерен тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. 24 градусран ӑшӑрах сывлӑш нӳрӗклӗхӗ 50-55 процентран ытларах пулмалла мар. Хаҫатсен пуласлӑхӗшӗн те пӑшӑрханмалла мар. Ятарлӑ картунран вӗсене валли уйрӑм пӳлӗм ӑсталаҫҫӗ. Картун хутра йӳҫӗклӗх пачах та ҫук. Ҫапла майпа вӗсем ҫӗршер ҫул упранма пултараҫҫӗ. Эпир халь пултӑмӑр виҫҫӗмӗш хутра. Кӗнеке палатин фончӗпе паллашрӑмӑр. Ҫав пирӗн фондра мӗнле кӗнекесем пур, ҫавсем ҫинчен ҫак каталогсенче веҫех ҫырса кӑтартнӑ. Луиза Сергеева кӗнеке вулавӑшпа пичет кӑларӑмӗсене упрас ӗҫре чылайранпа тӑрӑшать. Хӑй профессине чунтан юратнипе нимӗнле ӗҫпе те ӑна улӑштармӑп тет. Кӗнеке палатинче упранакан пуянлӑхпа ыттисене те паллаштарас тӗллевпе 1968 ҫултанпа Чӑваш пичечӗн летопиҫне ятарлӑ карткӑҫ кӑларма тытӑннӑ. Халӗ вӑл кварталта пӗрре тухса тӑрать. Электронлӑ майпа та кӑларатпӑр ҫак летопиҫе. Вӑл наци библиотекин сайчӗ ҫинче. Унта та тупма пулать. Республикӑри библиотекӑсенче те пур. Пирӗн наци библиотекинче анчах мар. Тӗп библиотекӑсенче, районсенче пур. Кунта килмесӗрех тытса пӑхса паллашма пулать вӗсемпеле. Кӗнеке палатинче тӑрӑшакансем ҫавӑн пекех иртнӗ ӗмӗрте тухнӑ пичет кӑларӑмӗсен электронлӑ ӗмӗлкине хатӗрлеҫҫӗ, ӑна интернет уҫлӑхне кӑлараҫҫӗ. Вӗсемпе халӗ килтен тухмасӑрах кашниех паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ҫурчӗн те паллӑ кун. Вӑл йӗркеленнӗренпе 80 ҫул ҫитнӗ. Кунта пин-пин ача хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ халӗ сцена ӑсти, теприсем вара педагог ҫулне суйласа илнӗ. Паян ҫак ҫурт республикӑри ҫеҫ мар, Раҫҫейри хушма пӗлӳ паракан чи лайӑх учрежденисен шутне кӗрет. Шупашкарта 1936 ҫулта пионерсемпе октябреноксен тӗп ҫурчӗ уҫӑлнӑ. 1938 ҫулта кунта ташӑ тата хор ушкӑнӗсем ӗҫленӗ. Ун чухне кӑна ӗҫчен вӗлле хурчӗсен ҫурчӗпе танлаштарнӑ. Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ пионерсен ҫуртне ҫӳрекенсем паян асатте-кукамай пулма та ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӑл кивелнӗрен тата унта тӑвӑр пулнӑран ҫӗнӗ ҫурт ҫӗклеме йышӑннӑ. Тӗп хулари Президент бульварӗнче вырнаҫнӑскерте халӗ пин ытла ача хушма пӗлӳ илет. Юрӑ-ташӑ, физкультурӑпа спорт пӗтӗм кружоксене асӑнса пӗтерес те ҫук. Кӑҫал пултарулӑх ҫурчӗ Раҫҫей вӗрентӳ министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Укҫа-тенке ача-пӑча технопаркне тума тӑкаклӗҫ. Пултарулӑх ҫуртӗнче юсав ирттерме палӑртнӑ, унӑн сӑн-сӑпатне улӑштарма республика тата хула бюджетӗнчен 24 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Ӑшӑ кун ҫакӑн пек ят панӑ Ирина Андреева хӑйӗн черетлӗ куравне куншӑн 55-мӗш пулчӗ. Ӳнерҫӗн ҫӑмран пуканесем, чӗрчунсем тата сӗтел-пукансем тума алли килет. Хура-шурӑллӑ мультфильм е аса илӳсен вӑчӑри. Ӑшӑ кун курава килнисем палӑртнӑ тӑрӑх, пианино калакан хӗрача е ӑшӑ пӑрӑхӗ патӗнче ҫывӑракан кушак ачалӑха тавӑрать. Ирина Андреева хӑйӗн аса илӗвӗсенчен ҫуратнӑ та ҫак сӑнарсене. Пуканесемпе чӗрчунсене, сӗтел-пукана, сурӑх ҫӑмне йӑваласа тӑвать маҫтӑр. Ҫак материалпа 20 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. Юлашки ҫулсенче ҫӑма Чӑваш Республикинчен ҫеҫ туянать. Кунта тасарах, ҫемҫерех тет. Мускавра пурӑнать пулин те хӑйӗн ӗҫӗсене яланах Раҫҫейри тӗрлӗ хулара кӑтартма тӑрӑшать Ирина Андреева. Шупашкарта акӑ тӑваттӑмӗш хут. Пӗлтӗр пирӗн выставка пулнӑ «Узелки на память» яллӑ. Ку ӑшӑ кун выставка чӑнах та сивӗ хӗллехи кунсенче ҫынсене ӑшӑтӗ. Выставка, паллах, ачасем валли кӑна мар, аслӑ ҫынсем валли те интереслӗ пулӗ, мӗншӗн тесен вӑл вӗсен ачалӑхне аса илтерӗ. Кашни кунхи кашни куна ачалӑх кунне аса илтерӗ. Ку сӑнарсене тунӑ чух туйӑма мала хунӑ тет автор. Кураканра та ӑшӑ та ырӑ туйӑмсем ҫуратасса шанать вӑл. Ҫитес вӑхӑтра хӗл туртӑмӗ тата ӑшӑ историсем ятлӑ куравсем илсе килес шутлӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Шоклев. Ҫак самантра Чӑваш драма театрӗнче премьера «Ялта пулман пӑтӑрмахпа» паллаштараҫҫӗ. Урамра хӗлле пулин те театрта ҫу уйӑхӗ. Сцена ҫинче ӗҫ-пуҫ пӗр пӗчӗк ялта пулса иртет. Ялти учитель авланатӑп тесе йӑнӑш персе ярать. Васкаса арӑм шырамалла пулса тухать ун. Ҫакӑнтан пӗтӗм пӑтӑрмах пуҫланать те. Мана мӗнле каламалла, ҫӑмӑл та пулчӗ, йывӑр та пулчӗ ку сӑнар. Мӗншӗн тесессӗн вӑл аппӑшӗ, вӑл пӗтӗмпех пӗлет, вӑл пурне те лайӑх тӑвасшӑн. Колине питӗ пӑхать вӑл, вӗрентсе те кӑларнӑ, хӑйӗн пенсине те пама хатӗр вӑл, пӗчӗк сысна ҫурине те пусма хатӗр вӑл авлантарас тесе. Вот. Ашшӗпе амӑшӗсем те тӑрӑшаҫҫӗ, эпӗ ытларах юратап пек туйӑнать. Ку спектакль вашават хусканусемпе, хитре юрӑ-ташӑпа уйрӑлса тӑрать. Эпир ӑна, эпир ӑна витеме ялан, хӗр пулнӑ тесе сана пулнӑ-ҫке айван. Ӑҫтан пӗлен пурнӑҫа мӗнле пулса пырать, паянах кӑна курсан ӑшра вӑранать. Ҫапла пурнӑҫ кустӑрми хӑйне май ҫаврӑнать. Спектакль пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсене кулӑш витӗр йышӑнма, тепӗр чух хамӑртан тӑрӑхласа кулса ҫитменлӗхсенчен хӑтӑлма вӗрентессе шанаҫҫӗ театр ӗҫченӗсем. Енчен те сирӗн кӑмӑл пӑсӑлчӗ пулсассӑн, пурнӑҫра хуйхӑ-суйхӑсем пуҫланчӗҫ пулсассӑн, ҫак спектакле курсассӑн сирӗн кӑмӑлсем лайӑхланаҫҫӗ, пурӑнас, кулас килет. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.